amigos? Sean bienvenidos a un nuevo video. En esta ocasión, como cada semana, vamos a monitorear la semana número 30 en cuanto a taquilla. Por lo cual, en la posición 11 encontramos a La Sirenita, película que no ha logrado levantarse y que ya está por su 9ª semana, en la cual tuvo una recaudación de apenas $687,000. A nivel mundial ha logrado recaudar $548,897,037. Su principal mercado lo podemos observar que se ha ubicado en Reino Unido y en donde ha sido de $35 millones. Luego encontramos a México, Japón, Brasil. Una película que ha sido súper costosa, de un fracaso absoluto y que aún le faltan esos 200 millones para lograr ser rentable. Película que se estrenó el 26 de mayo y que parece que ya está en Disney Plus. Así que nada, abrimos la posición 11 con esta película. Luego, para la posición 10 encontramos No Hard Feelings, película protagonizada por Jennifer Lawrence, que lleva $82,621,000 en taquilla. Una película que está por su semana número 5 y que en esta apenas logró recaudar $1,085,000, con una caída del 67% respecto a la semana anterior. Es una película que está siendo un fracaso porque necesita alrededor de 130 millones para ser rentable y no ha podido recaudar ni siquiera el doble. Y es una película que, como veamos, ya va por la semana 5. Así que no ha pegado mucho y Jennifer Lawrence no ha sido suficiente para empujar esta película. Luego, en la posición número 9 encontramos a Transformers. Una película que va por su semana número 7 y en la cual logró recaudar $1,120,000, con una caída del 67%. Es otra de esas películas de Hollywood que han tenido un enorme presupuesto. Podemos ver casi de $200 millones y apenas ha logrado recaudar 2.1. Dicho, necesita alrededor de 600 millones. Aún le faltan prácticamente 200 millones. También está el mismo problema que La Sirenita. Esta también necesita 200 millones para llegar a su punto de equilibrio, al igual que Transformers. Dos fracasos consumados de Hollywood. Luego encontramos el éxito de Spider-Man Across the Spider-Verse, película que ha logrado $675,469,000. Película que está en su semana número 8 y que en esta última logró recaudar los $2,875,000, con una caída del 53%. Una película que está totalmente solventada, ya que ha recogido prácticamente 7 veces más que su costo de producción. Así que una excelente película y con una taquilla también excepcional. Luego encontramos a Elemental, que para esta semana ha logrado llegar a los $356,633,000. Está en su semana número 6 y ha logrado recaudar $5,800,000. Se ubica en la posición número 7 y aunque ya logró sobrepasar los $300 millones, es una película que no sigue siendo para nada rentable, ya que costó 200 millones su producción y apenas va en 1.8.
lo recaudado, así que está casi por la mitad prácticamente de poder recaudar todo lo que necesita para solventarse. Y yo creo que así, parece que ya está en Disney Plus. Wow. Pues es que no están durando nada. Bueno, está ya 6 semanas, pero no dura mucho. Ya 6 semanas ya la están mandando para plataformas. No ayuda a que voy a acabar de recoger más dinero, ¿no? Pero bueno, para la posición número 6, una película que ha sido también un éxito en taquilla, que es Insidious, La Puerta Roja. Película que ya lleva 155 millones de dólares recaudados y que en su semana número 3 logró recaudar 6.625.000 dólares, con una caída del 49% respecto a la semana anterior. ¿Y por qué es un éxito en taquilla esta película? Porque es una película que apenas costó 16 millones de dólares. Y como podemos ver, prácticamente ya recogió 10 veces su costo de producción. Así que esta película es un éxito total en taquilla. Y eso que apenas está en su semana número 3 y ya está súper solventada. No sería nada raro que, aunque se supone que es la última, ¿no?, de la saga Insidious, pero no sería nada raro que a partir de esta saga comiencen a sacar algún remake de alguna historia alterna o algo así, porque la película ha sido un absoluto éxito. Luego en la posición número 5, el éxito de Disney, Indiana Jones. Película que apenas ha logrado recaudar a nivel mundial 335 millones de dólares, un poquito más, 18.000 dólares más. Y que está apenas en su semana número 4. Y en esta semana apenas logró recaudar 6.700.000, caída del 45%. ¿Por qué fracaso? Porque es una película que costó 300 millones de dólares. Necesita alrededor de los 900 millones, ¿no? De hecho está en una tercera parte de lo que necesita en total y se la ve bastante floja. Se la ve bastante floja y más con lo que entra en esta semana en taquilla, ¿no? Luego encontramos Misión Imposible, película que se encuentra en su segunda semana y en esta semana logró recaudar 19 millones y medio de dólares y va en un total de 370 millones. Creo que esta película también es bastante costosa, por lo cual sí, costó 200, prácticamente 300 millones, así que necesita llegar a los 900 millones también para ser solvente, ¿no? Lo positivo de esta película es que apenas está en su segunda semana, así que aún tiene bastantes semanas por delante, que eso le pueden ayudar a ir engrosando esta cifra. A ver qué mercados ha tenido principalmente. China, Corea del Sur, Reino Unido, India, los Emiratos Árabes, Australia, Taiwán, Japón, Francia y México, cerrando el top 10 de países a nivel internacional con taquilla para esta película, que repito, está en su semana número 2. Hay que ver, bueno, ya logró recaudar como su costo de producción, ¿no?, 1.3 veces, así que hay que ver cómo le va en el boca a boca en las reseñas para ver si sigue subiendo. En la posición número 3 tenemos una película que ha sido un éxito total, que es Sonido de Libertad, que solamente en Estados Unidos ha logrado recaudar 124 millones de dólares. Película que para final de, no sé si es este mes, como que se va a estrenar en varias partes del mundo, ¿no? Va a salir de la taquilla estadounidense. Lleva 3 semanas. De hecho, esta es una película que en 3 semanas ha logrado 124 millones solo en Estados Unidos, porque repito, esta película no tiene taquilla internacional por ahora.
Solo en Estados Unidos en 3 semanas ha logrado recaudar 124 millones de dólares. En esta última logró recaudar 20 millones 140 mil dólares. Una película que no dice aquí, pero que de acuerdo a lo que leí es una película que costó 14-15 millones de dólares, así que está súper solventada. Básicamente ha recogido ya, está por ahí por 9 veces su costo de producción, así que un éxito total esa película también. Y lo extraño es que se ha demorado bastante para ser estrenada a nivel internacional. Posición número 3. En la posición número 2 y estrenándose esta semana tenemos a Oppenheimer, película que a nivel mundial ya ha logrado recaudar 178.458.000 dólares. Película que en Estados Unidos ha logrado recaudar 80 millones de dólares. A ver si nos dice cuánto es el costo de producción de esta película. El costo de producción es de 180. Bueno, en la primera semana ha logrado recaudar su costo de producción, así que toca ver cómo le va en las próximas semanas, ¿no? Seguramente parece que tiene muy buenas reseñas, muy buenas críticas, y eso le va a ayudar a que estos números se mejoren totalmente. Y bueno, la sensación de esta semana, que es un estreno también, fue Barbie, película que ha logrado los 344 millones a nivel mundial y que en Estados Unidos son 162 millones. Película que, a ver, 100 millones. Ah, no, perfectamente. Noche es una película que costó 100 millones. Muy buen acierto, costó 100 millones de dólares y que ya recaudó 3.4 veces. Así que esta película ya ha sido rentable totalmente para los estudios, ¿no? Y está en su primera semana, así que hay que ver hasta dónde le dan. A ver si puede llegar a los números que nos dejó de Super Mario Bros. O igualarlo lo de Guardianes de la Galaxia Volumen 3. Toca esperar otra película que hay que ver, ¿no? El Barbieheimer. Así que, no siendo más amigos, los dejo. Que estén muy bien y nos vemos pronto. Recuerden, esta semana estamos en la semana número 30. En esta semana voy a hacer la actualización de las mejores películas de este año. Lo hice en la semana 25, en donde varias de las películas que aparecen aquí aparecían en ese top entre las mejores 11 del año, bueno, de lo que vamos de año. Y toca ver cuáles de las nuevas películas logran entrar. Así que no se pierdan ese video, yo creo que va a salir por ahí en 2 días. Por lo que, ahora sí, no siendo más, los dejo. Que estén muy bien. Gracias por ver el video y dejar su me gusta y su comentario. Así que nos vemos pronto. Chao.